بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай Ӏумдатул Ахькам доьшуш дара вай, Бухари, Муслим барт хилла долу хьадисаш, фикъхӀ санна хьаоьцуш дӀадоьлхуш дара-кх вай. Ламазан жайна чохь дара вай, тахана 112-гӀа долу хьадис хьаоьцур ду вай, иншааллаху таӀала, и суннат ламаз деш волуш волу саг фарз ламаз деш лаьттачунна тӀаьхьа гӀотта мегаш хилар, я фарз ламаз деш верг суннат деш волчунна тӀаьхьа гӀотта мегаш хилар дуьйцу хьадис хир ду. Ер Джабир ибн Абдуллас дийцина хьадис ду, Делан Элчано МуӀаз ибн Джабала, радияллаху анху, цо хӀун дора хьуна аьлча, كان يصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم العشاء, Делан Элчанна тӀаьхьа гӀоттий пхьуьйра ламаз дора бах МуӀазо. ثم يرجع إلى قومه, цул тӀаьхьа шен къоме юха а воьдий, فيصلي بهم تلك الصلاة, цул тӀаьхьа юха шен къоме юха а воьдий, цигахь шен цӀахь юха а пхьуьйра ламаз дора бах цо. ТӀаккха иза имам хилла шен къоме юкъахь, имам хилла МуӀаз ибн Джабал. МуӀаз ибн Джабал вайн ма-хаъара Ӏелам саг ву, цундела иза имам гӀуттуш, имам хилла и шен къоме юкъахь. ТӀаккха и Бану Салама бохуш тайпанах хилла. Иза Бану Салама, и МуӀаз ибн Джабали тайпа ду. Иза мелла генахь хилла, Мединатан арахь хилла бах иза. ТӀаккха МуӀаз ибн Джабала шен Ӏилма Ӏамош, Ӏилман тӀехь чӀогӀа бӀаьргмациг волуш, и Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнца ламаз дита лууш ца хилла-кх цунна. Цигара хьа а вогӀий, шен Делан Элчанца пхьуьйра ламаз дой, цул тӀаьхьа ламаз дина вал ма велла дӀа юха а воьдий, шен къомаца хьалха а волуш, шен къоман хьалха а волий, ламаз деш хилла цо. Амма цунна хьокъехь и ламаз суннат хилла, хӀунда аьлча цо цхьа Ӏовса дина дела пхьуьйра ламаз Делан Элчанца. Амма церан хьокъехь фарз хилла иза. ХӀокху хьадисах, якха хьадис далил лоций Ӏеламчу наха олу, суннат ламаз деш волчунна тӀаьхьа гӀуьттина фарз ламаз дан йиш ю аьлла. ТӀаккха, амма Ӏеламчу нахана юкъахь къовсам бу вайн ма-хаъара, хаа деза вайна иза къовсам хилар. ТӀаккха имам Малики, Абу Хьанифа мазхӀаба мегар дац аьлла ду. ТӀаккха имам Ахьмадигара риваят ю мегар дац аьлла. Имам Ахьмади мазхӀабехь болуш болу Ӏелам нах дукхахберш мегар дац аьлла цу тӀехь бу. Цара далил даладо шайна: «إنما جعل الإمام ليؤتم به فلا تختلفوا عليه», аьлла. Хьадис ду Делан Элчано дийцина долу, Бухари, Муслим чохь ду иза, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «Имама шена тӀаьхьа гӀотта вина ву шуна», аьлла. Шена тӀаьхьа ваза гӀоттийна ву шуна аьлла. «فلا تختلفوا عليه», тӀаккха хилпало ма елаш шайн имаман аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цара аьлла, и нийята хилпало хилча, тӀаккха а вай Делан Элчано бохучунна тӀаьхьадерза ца хуьлу аьлла, цара далил лаьцна и хьадис. Амма имам ШафиӀи мазхӀаба а бу, имам ШафиӀи мазхӀаба а ду, тӀаккха имам Ахьмадигара деана иштта, тӀаккха Шайхул-Ислам Ибн Таймияс иза герга дина, иза чӀагӀдина, иза имам ШафиӀи мазхӀаба кху хьокъехь, то яра чӀогӀа ду аьлла имам ШафиӀи мазхӀаба окху хӀуманна тӀехь. Иза тӀаккха цара жоп ло царна. ТӀаккха уггар церан чӀогӀа долуш долу далил я МуӀази далил ду, кхин чӀогӀа дерг оьшуш доцуш, Бухари, Муслим чохь хьадис ду яра, МуӀазо шен цӀа а воьдий, суннат ламаз дора хьалха а волий аьлла. ТӀаккха ши фарз цо дойла а дац бах цара. Ши фарз муха дийр ду цо кхузахь, цигахь ши фарз долуша дийр дац цо, Делан Элчанца цо фарз дина, тӀаккха шолгӀа дерг цо, соответственно, суннат хир ду иза. ТӀаккха и Ибн Хьазмо дуккха дийцина иза, Ибн Хьазмо билгал дина иза, ша имам ШафиӀи мазхӀаб кху тӀехь чӀогӀа хилар. ТӀаккха Делан Элчан кхин хьадис а ду деана, Делан Элчан кхин хьадис а ду деана: «صلى بطائفة من أصحابه في صلاة الخوف». Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цкъа салатул ховф, кхерам болчу хенахь деш долу ламаза Делан Элчано хьалха а ваьлла, цхьана тобанца дан а дина, дӀа а дерзина. Цул тӀаьхьа шолгӀа йолу тоба царна юха а дира бах цо. Иза царна там хилийта, Делан Элчанна тӀаьхьа гӀиттина ламаз дина уьш хилийта, цо ша Делан Элчано ша дина а ду яра, Абу Дауд чохь деана хьадис ду яра, тӀаккха Делан Элчано ша дина ду иза, шолгӀа, хьалхара дерг фарз дина цо, шолгӀа дерг суннат дина цо шен тӀаьхьа гӀиттина болу шен накъосташка а фарз ламаз дайта. Цунах церан далил цхьаъ хилла ца Ӏаш, шиъ ду церан далил. ТӀаккха МуӀазо динарг ду, Делан Элчано ша динарг ду, Абу Дауд чохь деана долу хьадис а бух болуша дика хьадис ду. ТӀаккха цара хӀун олу, вукхара далийна долу далилан жоп ло цара. Цара олу, Делан Элчано аьлларг хӀун ду, и тӀаьхьаваза гӀоттийна ву шуна имам бохург хӀун ду? ТӀаьхьаваза гӀоттийна ву бохург, «فإذا كبر فكبروا», аьлла, Делан Элчано билгал ма диний цигахь лууш дерг хӀун ду, цо такбир дича, такбир делаш, цо «سمع الله لمن حمده» аьлча, хьалатаӀалаш, цо «Аллаху акбар» аьлла, сужуде вахаволча, вахаволаш аьлла, и цигахь дан езаш йолу Ӏамал шу ю, оцу ламаз чохь йолуш йолу, иза ю кхузахь юьйцург. То есть, имамел хьалха ма вала бохург ду иза. Хьалха ма вала, цо деш долу хӀуманна тӀехь хьалха ма вала бохург ду, цундела цара жоп делла оха хьадисан тӀа, ниятца юкъа догӀуш дац аьлла цара. ТӀаккха и оха хьадисах вайна хуьлуш болу пайда, иза суннат ламаз деш волчунна тӀехь фарз ламаз деш верг тӀаьхьа гӀотта мегаш хилар, тӀаккха иза наоборот иштта мегаш хилар, хӀунда аьлча суннат ламаз деш волчунна тӀехьа фарз ламаз деш верг гӀотта мегаш хилча, илла а билла а фарз ламаз дечунна тӀехь суннат деш верг гӀотта йиш йолуш ву. Иза цунна кхин ши отдельный далилаш ду деана, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, вехаш, ваххайна вехаш волу саг чу а веана, хьо ахь тхоьца ламаз хӀунда ца дира аьлча, Делан Элчано ламаз дина ваьлча гина-кх цунна иза вехаш. Цо ша ламаз дина вара аьлча, тхоьца дан мегаш дацара, хьан шолгӀа дика, хьан суннат хир ма дара аьлла, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, аьлла цуьнга иза. Иза цунна отдельный далил а ду цу хьокъехь, цу хьокъехь. То есть фарз ламаз дечунна тӀаьхьа гӀуьттина суннат ламаз дар. ТӀаккха оха хьадисгахь вайн билгал долу, и фарз ламаз динчул тӀаьхьа юха а дан мегаш хилар. И маслахьат цигахь хилча. Маслахьат долуш хьал хилча, и фарз ламаз повторять, то есть и фарз ламаз дина волуш, иза юха а цаьрца дан мегаш хилар, жамаӀатца дан мегаш хилар, билгал долу цигахь маслахьат далехь. Масалан, хьалха ваьлла волу саг жахӀил хилла, масалан, я цхьа ламаз дика девзаш ца хилла, тӀаккха, деш волу Ӏелам саг чу веача, цуьнца царна юха ламаз дан мегаш ду, цунна тӀаьхьа. Масалан, я ша фарз ламаз дина вала а ваьлла, вехаш волу саг чу а веана, жамаӀат гихь цунна ламаз, фарз ламаз даш. Или, масалан, межиг чу воккху иза, ша ламаз дина ву иза, но межиг чу а вахана, жамаӀат юха цигахь лаьцча, цаьрца царна ламаз дар дикох ду цунна, Делан Элчано де аьлла, весет ду иза. Суннат ду-кх иза, ша дина валехь а, жамаӀат цунна нисъелехь а, хӀунда аьлча цунна йоккха ял хир ю, ша динчул а жамаӀат царна иза юхадахь а. Валлаху таӀала аӀла ва аӀлам, ва саллаллаху Ӏала набиййина Мухьаммадин ва Ӏала алихи ва асхьабихи аджмаӀин.